mal de Sorgen un Gedanken opschrieven. Dat deit de Seel goot. Un sünnerlich vundaag is en goden Dag dorför. De 12. Juni is de Weltdag von't Daagbook. Den 12. Juni hett een sik dorför utsöcht, wiel dat vundaag de Geburtsdag vun de woll bekanntste Daagbookschrieversche is. De Geburtsdag vun de jöödsche Anne Frank. Un an'n 12. Juni 1942 hett Anne ehren eersten Indrag in ehr Book maakt. Dat Book hett ehr Vadder ehr to'n 19. Geburtsdag schenkt. Hier hett se allens opschreven, wat se in ehr kortet Leven beleevt hett. Vun ehr Versteek in't Achterhuus in Amsterdam, vun ehr Familie un vun den eersten Kuss. Anne Frank is 1945 in't Konzentratschoonslager Bergen-Belsen doot bleven. Na den Krieg hett ehr Vadder dat Daagbook öffentlich maakt, as en historisch Dokument ut den Holocaust. Vundaag sall uns de Dag von't Daagbook Lust maken, jedeen Dag oder ok eenfach bloots mal af un an optoschrieven, wat wi beleevt hebbt, wat för Ängsten oder Höpen wi hebbt. Mit dat Schrieven vun en Daagbook kann een ok slechte Beleevnisse goot verarbeiden. Dat Schrieven deit de Seel goot. Eendoont, wat dat nu ganz klassisch per Hand in en lütt Book is oder heel modern an'n Computer. Nehmt jo doch vundaag ok eenfach mal en beten Tiet för en egen Daagbook, wat bloots för jo bestimmt is.